ibikorwa rusange tuzobikomeza abakunda uburundi dufatanije aye mama we ibikorwa rusange tuzobikora akarorero keza turagafise ipita nkuru nziza y'imama we aye mama we ibikorwa rusange tuzobikora Waruka Burundi muhaguru abana rugo mwese muhaguruke aye mama we ibikorwa rusange tuzobikora akarorero keza turagafise ipita nkuru nziza y'imama we aye mama we ibikorwa rusange tuzobikora Vaso viva! Vaso viva! Muha viva! Ruhero viva! Mukaza viva! Nahangwa viva! Abakutsa kivi viva! Nyicubahiro Mana mushobora vyose, ni wewe waturinze, ni wewe wama utwereka inzira nziza muri iki gihugu cacu, inzira ituma turonka ubuzima bwiza mu gihugu. Nyakubahwa mushikiranganji ujejwe ibidukikije uburimyi n'ubworozi hano mu gihugu cacu, nyakubahwa mukuru w'igisagara ca Bujumbura ukongera ukaba uri umukutsa kivi, mwanyakubahwa ndongozi mwese mu ntwaro no mu makoperative ya Vaso muri ngaha, bakutsa kivi mwese muri ngaha, tugira amahoro tugira amahoro sa amahoro, ubumwe, iterambere n'umwimbu mwinshi mu gihugu cyacu. Ndi n'akanyamuneza ntangere kuba uno munsi turi kumwe n'abakutsa kivi bo ngaha mu gisagara ca Bujumbura. Novuga ukuntu nezerewe ngira ngo sinoshobora kubisigura cyane, ariko bwa mbere ndanezerewe n'iki gihe tugezemwo, iki gihe dufise leta yumviriza abene gihugu. Je ndazi neza yuko aha mu gisagara nta ndwi ihera hatahabuze n'abantu 50 bariko baridoga bati ahantu harimwa ivyo kurya dufungura niho hariko harubakwa amazu. Wamusanga bariko baridoga bati none nitwishiga twubaka amazu aho tworimye hagasigara hari amabuye gusa tuzorya iki? Ndashima rero ko leta yaravyumvise kuko kubona ahantu bavuga bati koko nihave ibifungurwa, yarakoze neza cyane kandi tukayisaba ko ico kibazo cyo kubaka ahava imfungurwa yosubira ikagisubiramwo neza. Je ndibuka mu gisagara ca Bujumbura kitaraguka, haba hariya muri Mutangano, haba mu Kigobe, mu Carama, aha hose turaha mu Kanyosha, ndibuka aha kujyamuha ingene hari mu Ipampa, ndibuka utudege ariko dupompa Ipampa, ahari mu muceri. None ubu hose hari amazu, nikibabaje cyane kubera hari mu Myonga
n'ubu ayo mazu akunda kuza aratwagwa. Vyerekana yuko koko leta ikwiye kuza irumviriza ivyo abenegihugu bashikiriza, ikamenya yuko ahantu hatarimwa ariho hakwiye kubakwa amazu kugira ngo isi yose y'u Burundi ibe kirumara ku barundi twese. Ndanezerewe rero kubona aha hantu koko hagira have umwimbo hagwanya inzara muri iki gihugu cyacu. Ubwa kabiri ndanezerewe cyane kubona ndi ngaha mu bakotsa kivi dusangiye ikivi. Biranezereye kuko ibintu biguma bihinduka. Kera ntiwobonye abize n'abatize, abaterambere na bamwe twita abanyarucari bari hamwe bose bari ku kivi bafashe isuka. None munsi murabona ingene twese mu ruvange tuvuga tuti tugwiza umwimbu kugira ngo inzara ntizisubire kudukorako mu gihugu cyacu. Nkabanezerejwe yuko ndi ngaha mu minsi heze igihe bantora ngo mbe umukandida wa CNDD-FDD, hariho abari bazi yuko ngiye ndabasezeye, ariko uno munsi ndanezerewe kuba kumwe namwe. Nama ndabivuga kandi n'ubu nzobisubiramwo, amatora ntadusamaze, amatora ntadusamaze. Tumenye ko tuguma kubikorwa, intambwe twateye ntizisubira inyuma. Abakutsa kivi dukutsa ikivi, ntituvuge ngo buca tuja mu matora, oya. Ahubwo vyotubereye vyo na kampanya tuyikorera ku kivi. Birahimbaye twese dusangiye inama n'ingingo tuvuga tuti twebwe tuzotora abaje imbere bava muri twebwe nyene, hanyuma tugume turi ku kivi kugira igihugu cyacu gitera imbere. Birahimbaye cyane rero. Nkaba nanezerejwe nuko mwantumiye kugira ngo nze kwifatanya namwe. Hariho n'abaje bavuga bati reka tugende kuraba ingene uno munsi asa kuva bayo mukati. Turabe yuko agishobora gufata isuka. Nagadabwe yuko bantoye ndumwe mu bagumyabanga, nova ntibavuze ngo turakurungitse. Turagumana kuko batora uwa mbere mu bangana bakagumana. Turagumana rero, naho mwandungitse tuzokwama turi kumwe ngaha ku kivi kugira duteze imbere igihugu cyacu. Ndakenguruka kuri iyi migambi mwishinze yo kurima aha hantu, na cyane cyane n'ubushikiranganje bukavuga buti twabonye abakutsa kivi b'incabwenge aha hantu harashobora kuba umurima w'iratiro. Naje ndabibona neza ko ngaha uzo umurima w'iratiro. Igihe bazoba bazunguruka baraba ibiterwa birimwa mu Burundi, bagiye hajya hirya babona amasaka, baja hirya bakabona ibigori, baja hirya bakabona imboga, n'utu tubarabara baza barazungurukamwo, mu mutwe bazotaha bagororotse neza. Iki kibanza rero nagira nsaba bakutsa kivo mu gisagara cya Bujumbura mu kigirikira banza ciratiro. Hamwe wari we wese avuga ati ngiye gutembera muri cya kibanza. Ko leta bibonye yuko ari kibanza kidakwiye kuzuramwo amazi, ahubwo ikwiye kuzuramwo ibifungurwa, ndasavye yuko natwe twokwerekana yuko twakiriranye yombi iki cyumviro ca leta, kandi tukaba dusubira kuyisaba yuko iyi ntambwe itosubira inyuma, ahubwo babandanya baraba ibibanza byose bikwiye kurimwamwo, ntibasubire kubitanga ngo vyubakwemwo. Mbere ndamaze kumva navuga bati naho bari bamaze kubaka, erega leta irashobora gutunganya ku buryo basubira bakaja kubaka ahantu hadatwagwa kugira dusubire tuharime. Ni ibintu bishoboka, icyo abantu bitumye kirashoboka. None kwama ku mwaka turiko dusubira kubaka, uko umwaka utashe zisambuka dusubira kubaka kubera twagiye kubaka mu mazi, vyotumarira iki? Ayo mahera tuguma twubakisha nitwo kubaka rimwe rikaba rizima. Ndetse tugasura tukiyumvira yuko dukwiye gutangura kubaka amagorofa. Erega Burundi ni butoyi, hanyuma iminwa nayifungura ni myinshi. Dukwiye gutangura kwiyumvira kubaka amagorofa hariya hejuru hatarimwa, akariyo twubaka amazu.
nico n'iciyumviro tuvuga tuti tugume tuza turahanahana ko ivyiyumviro gushikaho tuzosanga dufise isi ndimwa nini ndetse dushobora gutangura gushora hanze. Ndashimira yuko abakutsa kivi b'incabwenge bama bariko bashira imitwe hamwe Uburundi bugira buje kurundi rwego kuko turatangwe kwiyumvira no kurima ibiterwa njabukamazi. Muribuka tugitangura umugambi wo kuvuga tuti umunwa wose utegereza kuronka ico urya mu Burundi. Inzara ari nyinshi. Ariko ndashimira abanyagisagara ko ari bo ba mbere batumye ibifungurwa bizimbuka. Nta warazi yuko mu Buyenzi twohimbuye intore amashu. Nta warazi ko mwirohero ho kwimbutsa imboga. Hariho amashamba abantu bihishamwe n'abagizi ba nabi binyegezamwo. None ayo mashamba ubu n'amashugwe kandi amashugwe aribwa. Mbere mboneyeho akaryo ukebura abanyagisagara yuko boza baribuka yuko mu rugo iwabo ivyatsi bitaribwa bikwiye guhinduka ibiribwa. Amashugwe arashobora kuba amashugwe aribwa. Ibiti vy'ivyamwa ni ibiti bizana agatutu n'akayaga co kimwe n'ibindi biti. Tukumva yuko mu ngo iwacu tuhabona ivyatsi biribwa. Nivyo vyiza cyane. Kandi rero nibaza yuko iyi mpanuro abanyagisagara bayumvise. Hanyuma namwe abakutsa kivi nkabakengurira kuko nimwe mwamutanga ivyiyumviro vy'ivyokorwa. Ibi biterwa njabukamazi turiko turatera. Ni mwebwe muza muravuga muti hakenewe niki. Twereka makungu yuko twamaze gukanura kuko kera bavuga ngo kurima ngo no kwihamba ngo kibona. Kugira ngo dupfe n'inzara badutwenge. Mbe mwarabonye yuko kuva igihe badufatiye ibihano kubera batanazi n'ingene tubayeho bavuga yuko inzara iri mu kutwica. Kandi igihe bahora baduhenda ngo badufasha kwashira ari yuzuye mu gihugu cyose. None ubu turazunguruka hose tugasanga nta kwashiriye. Imana rero yama ifise ikiganza cyayo ku Burundi. Abarundi turiko turakanura kandi tugume dukanura maremare. Hari habo iyo abagumya bangatuvuze ngo dushirire ngumenga barashavuye. Wo kanura gute amaso adakanura ritahiye. Ijisho ryacu nirishe rikanure tubone imbere. Turiheguma tubona kwino ryacu gusa. Turaba imbere kandi tuhabone dutera imbere. Nta kindi kizodukiza atari uko twese dukuye amaboko mu mpuzu. Akandi kabangana ganda bibire ntimuze mugaye umuntu arima. Abaperereje twese twaraperereje turarondera dusanga ihinguriro rya mbere ridahomba ku isi ni ihinguriro ry'ibifungurwa. None hari umuntu n'umwe asiba kurya. Wewe wagize ihinguriro ry'ibifungurwa ntuzokwigera uhomba kuko bazokwama bafungura iminsi yose imyaka yose. Rero iyo umuntu afashe isuka akaja kurima burya bagiye guhingura. Abantu ntibazi ko isuka ari imashini. Isuka ni imashini ikoreshwa n'umuntu. Uwo muntu akitwa umurimyi. Rero kurima no guhingura ni ihinguriro ridahomba. Ko ridahomba rero uno munsi tuvuga tuti tunajenga inchi na jembe. Tunajenga inchi na jembe. Tunajenga inchi na jembe. Ariko ejo iyi ni intambwe ya mbere y'isuka. Ejo tuzoba turimisha imashini. Erega saha gusa hajya handi turashaka kuhashika. Kubona abakoroni bavuga ngo baje ngo guteza imbere ya Afrika bagasanga turimisha isuka hanyuma gushika nuno munsi tukaba tukiri ku isuka baje kuruteza imbere gute? None ntibasaba amasuka tuyicurira baca baratubuza no gucura bacavuga ngo gura yiwacu twe twicuriye kugira ngo tubahe isoko. Nico gituma bize ivy'ubutare n'agataka bategerezwa kumenya gusubira kurabwa butare twahora dukoramwe amasuka tuyikorere n'abahubwo baduha isoko dushorera mwayo masuka. Hajya rero batugumiza ku isuka kugira tugume tubaha isoko. Ubu rero harageze yuko iyi suka itwungukira kugira tugura amamashini. Nico gituma tuvuga tubu rero tugira umusesekara ku buryo uwo musesekara tuwushora hanyuma dushobore guca tugura amamashini. Nta nkeka nk'uko umushikiranganje w'uburimyi n'ubworozi yabivuze
nta nkeka yuko umusesekara ugiye kubaho, kuko kare twarima twenyene umwe wese mu muryango iwe, hanyuma gushikaho turonka ivyo dufungura. None ubu rero twagiye hamwe, ivyo tuzokwimbura bizoca bijahe, nta kindi bizokora atari uko tuzobijana ku isoko, hanyuma tukaronka amafaranga azotuma adusahiriza kurondera ibindi tutari twishoboreye kuronka. Erega dutangurira ku isuka muga dushaka inzu nziza, dutangurira ku isuka dushaka ko abana bacu bose baja ku ishure, dutangurira ku isuka dushaka yuko amagara yacu agenda neza tukivuza. None amahera tuzoyakurahe tutagize umusesekara mu mwimbu? Uwo musesekara tuwushore hanyuma turonke amafaranga adusahiriza. Uyu munsi rero ndanezerewe cyane kubona turi kumwe, nkanezerwa n'umutima w'urukundo mufise abakutsa kivi, mukamutangwe no kwiyumvira abantu bato bato, mvuga muti nabo tubafasha amagara yabatera imbere. Ndabakengurukiye cyane kuri uwo mutima w'urukundo wo gushira hamwe no gufatana mu nda, muriko muragira mwerekana akanakarorero keza abandi barundi bose bashobora gufatirako, uwuteye imbere agasubira inyuma akunguruza uwukiri inyuma, niho vyogenda neza, twese tugiye tumerewe neza. Nakengurutse kandi ingene mwatwakiranye igishika, mwakoze cyane, nanje ndabibashimiye.